a lu ai nhtoi rai u ga, Karai Kasang a chyeju hte shaning ningnan 2023 lahkam 10 de hkawm sa lu saga ai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 5, daw kaji 17. Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai, dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Yawshu laika, daw kaba 5, daw kaji 5. Dai kaw na pru wa ai ni yawng gaw, matu gadoi hkam ma sai. Rai timung, Egutu mung na pru nna nam e hkawm wa let, dai daw ai ni nlang hte chyawm gaw, matu gadoi grai n hkam ma ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Lai wa sai bat, Gilegala chyai hkrat mat ai, ngu ai ga baw npu hta, adum nga na shara ngu ai lam hpe hkaja lu saga ai. Ndai bat gaw, bai gram shatsawm ai shara ngu ai hpe matut sa wa ga. Dingsa masai nta langai hpe mye ra ai kaw mye, bang ra ai hta bang, hpya ra ai hpe hpya nna, si ni chya shakya kau yang, dai nta gaw tsawm htap mat ai hte, manu rawt mat na rai nga ai. Dai zawn, Israela amyu ni hpe Karai Kasang gaw hpyi matu gadoi ai lam hte bai gram shatsawm ai lam rai nga ai. Hpyi matu gadoi ai lam. Ndai tara gaw nam mali e Mawshe jaw ai tara rai nga ai hpe, Jaw Jau laika, daw kaba 12, daw kaji 3, Yawhan a kabu gara laika, daw kaba 7, daw kaji 22 hte 23 hta mu lu ai. Lasha shagu gaw shangai ai hpang nhtoi 8 ya shani matu gadoi lu na rai nga ai. Egutu kaw na Mawshe, Yawshu hte Hkaleb hpung ni sha matu gadoi wa ai. Shaning 40 ning nam mali e bu hkawm ai ban ningnan ni n galaw shi ai lam re. Hkanan mung de shang lu ai ni gaw asak 20 ning npu rai nga nna, Egutu mung na pru wa ai ni hta asak kaba dik gaw Yawshu hte Hkaleb sha rai sai. Yehowa gaw Yawshu hpe nhpai lung nhkyi galaw la nna, Israela kashu kasha ni hpe matu gadoi lam jaw na matu matsun ai hte maren galaw ai lam hpe, Yawshu laika daw kaba 5, daw kaji 2 kaw na 3 hta mu lu ai. Hpa majaw matu gadoi ra a ta? Yehowa hte shanhte a lapran e tawn da ai ga shaka a kumla tai nga ai re majaw rai nga ai hpe, Ningpawt Ninghpang daw kaba 17, daw kaji 11 hta tsun da nga ai. Abraham shi hkum nan hte shi a hpang na kashu kasha ni gaw Karai Kasang a ga shaka hpe prat dingsa hkan nang lu na ga shaka rai nga ai. Shi gaw shanhte a Karai Kasang tai na, shanhte mung Karai Kasang hte sha seng ai ni tai nhtawm, shi hpe chyu sha nawku ai hte shi a ga hpe madat mara lu na lam rai nga ai. Maga mi hku tsun ga nga yang, Karai Kasang a kasha ni rai nga ai hpe hkumhkrang masat kumla hte Yehowa hpe myit dum shangun na matu bai gram shatsawm ai lam re. Hpyi matu gadoi yang, sai pru ra ai majaw machyi na re, n-gun yawm na re. Hkanan mung de shang wa mahka hpyen wa a shara makau shang gasat na matu n-gun dat ra na ten, hkrit tsang hpa law la ai shara hta hpyen ni htim gasat wa yang yawng si mat na rai nga ai. Rai tim, Yawshu gaw Karai Kasang hpe kam ga madat nna hkan sa ai wa rai nga ai. Israela amyu sha ni gaw matu gadoi kumla hpe mu shagu, Yehowa gaw nye a madu majing re, shi chyu sha Yehowa rai nga ai hpe myit dum shangun ai hte, nawku let Karai Kasang ra sharawng ai hku sak hkrung nna, Gasti mung de sali wunli hkam la ai hte shang lu na rai nga ai. Israela amyu ni zawn, dai ni an nau ni gaw, gara shara kaw matu gadoi na rai nga a ta, ngu ga san mayu na re. Tara Jahprang laika, daw kaba 10, daw kaji 16 hta, na a myit masin a matu gadoi kau u, htawm hpang de du hkum ja nit, ngu nna tsun da ai majaw, Karai Kasang gaw hkumhkrang matu gadoi na hta du ja baw ja, tinggyeng myit kaba, n kaja ai myit masin ngu ai wenyi matu gadoi na hpe grau ra sharawng ai lam rai nga ai. Israela amyu ni gaw hkumhkrang a shara langai hta sha matu gadoi nga ai. Dai ni Hkristu hpe kamsham ai an nau ni gaw Israela amyu lakung ningnan ni rai ga ai. Hkristu hpe kamsham ai num la ji nban yawng a hkumhkrang shinggan kata yawng gaw Hkristu a marang wenyi matu gadoi da ai ni rai nga ai. Dai re ai majaw, lu lai sha lai n nga, san seng dingman ai hte Karai Kasang a kasha jet ai hku sak hkrung hkawm sa ra ai. Myit masin kata hta matu gadoi ai lam n nga ai wa gaw, Hkristu a marang wenyi hte seng ai apu asi ni, sali wunli ni, mahkrum madup ni lu la na n rai nga ai. Karai Kasang gaw lai wa sai shaning 400 jan hta Abraham, Isak, Yaku ni hte tawn da ai ga shaka hpe myit dum nna, Gilgala hta Yawshu hte Hkaleb shaga sa wa ai ban ningnan ni, Hkanan mung de shang wa na ten, Karai Kasang hte ga shaka galaw gindun sa wa na matu, wenyi hte seng nna ningnan bai gram shatsawm ai shara, Karai Kasang a kasha ni ngu masat la ai shara ngu yang mung, n shut nga ai. Adip arip re prat kaw na shagrau shatsaw ya ai shara mung rai nga ai. An nau ni prat hta mung, Madu Yesu hpe kamsham hkap la ai lam n nga shi ai ten, jahpoi jahpyak ai lam, hkrat sum ai lam, yawn madai ai lam, gyit hkang ai lam, hkyi ba ai lam ni, mara galaw ai lam ni law dik hkra nga na re. Madu Yesu hpe hkye la Madu hku nna kamsham ai shaloi, dai lam mahkra hpe la kau ya, shalawt ya sai hta n-ga, wenyi gram shatsawm ai lam hpe hkrum lu saga ai. Dai re ai majaw, yubak kaw na lawt lu sai sak hkrung maka ningnan hte shaning ningnan kaw na prat dingsa hkawm sa wa ga, ngu nna Karai mungga hte ga saw dat nngai law. Du na bat, mi na raw bai lajang ai shara ngu hpe bai matut sa wa ga. Na la hkam la ai nu wa ji nban ni yawng a ntsa chyoi pra wenyi gaw grau nna jahpaw jahprang ya u ga.